Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi ko e tāpuaki e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, pea mo hono ngaahi fakakoloa. Mālō mo ʻetau maʻu e efiafi, ʻa e efiafi ni pea ʻoku tomuʻa tuku pē ʻa e fakatapu ki he ʻafio ʻa e aoniu ʻo taimi mo ʻitāniti. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa tala mo kāpui pea mei he ʻōpeni. ʻAtā kiate au ke fakamonū e koloa ʻoku tau hanga mai eni faʻa feʻiloaki he Tūsite kotoa pē, ke vahevahe ha konga siʻi mei he folofola ʻa e ʻOtua. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ki he sevāniti taʻeʻiloa ko kita, ke fakahoko e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu e talitali loto fiefia, loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻa e houʻeiki fanongo ʻoku ke maʻu faingamālie ke tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. ʻOatu e talitali lelei kiate koe. Pea neongo pe ko fē feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai, fakatauange ke hanga ʻe he Laumālie ʻo faitāpuekina koe ʻi he kiʻi taimi kuo tuku ke tau feohi ai he efiafi ni. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, fakaafeʻi pē ke fai haʻatau lotu, pea tau toki hoko atu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, ʻikai ke mau fiu pe pahi he ui ki ho huafa. He ko e huafa māfimafi lahi ʻa e ʻAfiona, ko e huafa ʻoku fakaofo. Pea ʻoku mau fiefia pea mau hakalangi ko tau he efiafi ko eni ʻOtua, ko e fakakoloa moʻui ʻa e ʻAfiona, ke mau kau ai he ngaluope he efiafi ni. ʻAfio mai ko tamaioʻeiki ē, ne tuʻu mei Niuvākai ke vahevahe ʻa e fakakaukau ʻo e efiafi ni. Siʻi houʻeiki fanongo ē, ʻoku nau ʻi he ngaluope, mau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. ʻOku mau kolea ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele mai pea ke fakalea ʻe koe hoʻo folofola. Pea tuku ia ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻaki ʻemau moʻui, ke mau toe ʻunu ai ke mau ofi ange ki he ʻAfiona. Pea ke fai ʻa homau fakalototoʻaʻi ʻi he fakatauʻau ʻoku mau fai he taimi. Faitāpuekina mai kimautolu ʻOtua, maʻa e folofola, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kaveinga fakakaukau ʻo e efiafi ni ʻoku fakalea pē ʻo pehē: Ikunaʻi ʻa e ʻahiʻahi. Ikunaʻi ʻa e ʻahiʻahi. ʻOku ou tui pē houʻeiki fanongo ko ʻetau fanongo pē ki he kaveinga ko eni, kamata ke haʻu ke tau fakakaukau ʻa e ngaahi fefaʻuhi fakaʻaho ko ē ʻoku tau feʻao mo ia. Pea ʻi he taimi tatau, ʻoku tau fakaʻamua pē ke tau maʻu e faʻahinga mālohi mo e faʻahinga ivi, ke ne fai hono ikunaʻi ʻaki ko eni e ngaahi pole, pea mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻo e fonongaʻanga. ʻI ai ha tangata tohi ʻAmelika ʻiloa, ko hono hingoa ko Mark Twain, naʻe ʻi ai ʻene tohi mo ʻene lea naʻe pehē: Ko e founga ko ē ʻoku ou fehangahangai ai ko ē mo e ʻahiʻahi, ʻoku ou fakavaivai au, pea tukuange ha faingamālie maʻana, maʻa e ʻahiʻahi. Kiʻi fakakaukau siʻi ange ki he kupuʻi lea ko eni ʻa e tangata ko eni. Taimi pē ʻoku hoko mai e ʻahiʻahi kiate ia, fakavaivai ia. Tuku faingamālie ki he ʻahiʻahi ke haʻu. Sai, te tau talanoa ka ke fakakaukau ki he lea ʻa e tangata ko eni, ē? Ko e kupuʻi lea ko eni, mahalo ko e ʻulungaanga maheni eni ia ki he Kalisitiane tokolahi. Pea ʻoku ou fakakaukau au ia ʻi he tafaʻaki ko eni ko ē, teʻeki ke hoko mai ʻahiʻahi ia, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻe kitautolu ia, tau tomuʻa ngangana pē pea tau tō pē kitautolu ia ʻo teʻeki ke hoko mai ʻahiʻahi ia. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku kei ʻalu hake ʻahiʻahi ia ha feituʻu, ē? Kuo tau ʻosi fakafaingamālieʻi atu pē tautolu, ē? Ki he ʻahiʻahi ke haʻu. ʻOku hotau kakano mo hotau tangata, ʻoku ʻikai ke tau malava ke tau fesiofaki, pea tau fehangahangai, pea lava ke tau kiʻi fefaʻuhi mo e ʻahiʻahi. Hangē fakalea ko eni ia, heiʻilo ke fakakaukau e tangata ko eni. Ka ʻoku hangē ko ʻene ongo, ʻoku tau fakafaingamālieʻi tautolu ia he taimi kotoa pē ʻoku tau fepaki ai mo e ʻahiʻahi. Sai, ko tautolu ko eni, ʻoku tau tali ʻa Sīsū. Kuo ne fakahaofi kitautolu. Ka ʻoku tau kei fefaʻuhi pē tautolu mo e ngaahi angahala ko ē ʻoku tō loto ai ʻetau moʻui, pea faʻa ikunaʻi ai kitautolu ko ē ʻe Sētane. ʻOku ʻomai leva e fehuʻi kiate kitautolu he efiafi ni, ke kamata ʻaki e fakakaukau he efiafi ni. Meʻa ni ʻe ʻulungia pehē ni maʻu ai pē Kalisitiane, ʻe malava ke tau hanga ikunaʻi e ʻahiʻahi? Kapau ko e tali ʻoku ʻio, ʻe anga fēfē leva hono fakahoko ʻa e foʻi ngāue ko ia? ʻE anga fēfē leva ʻetau hanga fakahoko ʻa e ngāue ko ia ko ē ke tau lava ʻo ikunaʻi e ʻahiʻahi? Te u talanoa pē ki he konga ʻe fitu nounou he efiafi ni. Ka hoi fanongo, pea ko e konga ʻuluaki, ʻoku ʻomai ai e ngaahi veesi, tohi ʻa Fakahā, vahe 2, pea te u lau atu e veesi 7, 11, veesi 17, mo e veesi 26. Pea mo e vahe 3, veesi ʻe 5, veesi 12, pea mo e veesi ʻe 21. Veesi 7 ʻoku pehē: Ko ia ia ʻoku ʻi ai ʻa e telinga, ke fakafanongo ia ki he folofola ʻa e Laumālie ki he ngaahi siasi. Ko ia ia te ne ikuna, te u foaki ki ai ke kai mei he ʻakau ʻo e moʻui, ʻa ia ʻoku ʻi he lotolotonga ʻo Palataisi ʻo e ʻOtua. Veesi 11. Ko ia ia ʻoku ʻi ai ʻa e telinga, ke fakafanongo ia ki he folofola ʻa e Laumālie ki he ngaahi siasi. Ko ia ia te ne ikuna ia ʻi he mate ʻanga ua. Veesi 17. Ko ia ia ʻoku ʻi ai ʻa e telinga, ke fakafanongo ia ki he folofola ʻa e Laumālie ki he ngaahi siasi. Ko ia ia te ne ikuna, te u foaki ai ke ne kai ʻa e mana fufū, pea te u ʻatu ki ai mo e foʻi maka hinehina. Pea ʻe tohi tongi ʻi he maka ʻa e hingoa foʻou, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha, ka ko ia pē ʻoku ne maʻu ia. Veesi 26. Pea ko ia ia ʻe ikuna, pea ne fai ki heʻeku ngaahi ngāue ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko ia ia te u foaki ki ai ʻa e mālohi ki he ngaahi puleʻanga. Fakahā vahe 3, pea mo e veesi 5, ʻoku pehē ʻa hono lau: Ko ia ia ʻe ikuna, ko ia ia ʻe fakakofu ʻaki ʻa e kofu hinehina. Pea ʻe ʻikai te u tāmateʻi hono hingoa mei he tohi ʻo e moʻui, ka te u fakahā hono hingoa he ʻao ʻo ʻeku Tamai, pea mo e ʻao ʻo ʻene kau ʻāngelo. Vahe 3 ai pē veesi 12. Ko ia ʻe ikuna, te u ngaohi ia ko e pou ʻi he fale tapu ʻo hoku ʻOtua. Pea ʻe ʻikai toe ʻalu atu ia. Pea te u tohi ki ai ʻa e huafa hoku ʻOtua, mo e hingoa ʻo e kolo hoku ʻOtua, ʻa e Selusalema foʻou, ʻa ia ʻoku ʻalu hifo mei he langi mei hoku ʻOtua, pea mo hoku hingoa foʻou ʻoʻoku. Vahe 3, veesi 21. Ko ia ia ʻe ikuna, te u foaki ki ai ke nofo mo au ʻi hoku nofoʻa fakaʻeiʻeiki, ʻo hangē foki ko ʻeku ikuna, pea u nofo mo ʻeku Tamai ʻi hono nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Ko e hā e tuʻunga lea tefito ʻo e ngaahi konga tohi ko eni? Ko e hā e meʻa ʻoku nau faitatau ai? Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku nau talanoa ai fekauʻaki mo e ikuna ko eni? Sai, ko e vahe 2 mo e vahe 3 ko ē ko e tohi ʻa Fakahā. Ko e meʻa fakahā eni kia Sione, ko e lea fakahangatonu eni ki he ngaahi siasi mahino ʻe fitu ko ia ʻo ʻĒsia Maina, ʻa ia kuo toake ia he ngaahi ʻaho ni. Ko e siasi ʻEfesō, siasi Simana, Peakamosi, Taiataila, siasi Sātisi, Filatelafia, pea mo e siasi Leotisia. Naʻe fehangahangai e ngaahi siasi ko eni mo e ngaahi pole, mo e ngaahi ʻahiʻahi fakaʻulia mo kāfakafa foki. Ko e ngaahi siasi ʻe nima mei he siasi ʻe fitu ko eni, naʻe hanga ʻe Sihova ʻo valoki hangatonu ʻaupito kinautolu. He naʻa nau moʻua ʻi he ngaahi mahaki fakamate fakalaumālie. Ka neongo ia, ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku māfimafi lahi mo ʻofa. Naʻa ne hanga ʻo talaʻofa e ivi mo e poto ke nau ikunaʻi ʻaki ʻa e filioʻi kākā ʻa e tēvolo ki he kau mēmipa ko eni ʻo e muʻaki siasi fakakalisitiane. Tau fanongo ki he ngaahi veesi ko eni naʻe lau ʻe houʻeiki fanongo. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e telinga ke fakafanongo. Ko ia ʻe ikuna. ʻA ia ʻoku ne tā mai leva e foʻi fakatātā. ʻOku ʻi ai e ivi ia. ʻOku ʻi ai e tokotaha ia. Ke tau hanga ʻe tautolu ʻo maʻu, kae malava ke tau hanga ʻo ikuna ʻaki e ʻahiʻahi. Pea ko ia eni naʻe mata vīsone ki ai ʻa Sione, fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko eni e ngaahi siasi ko eni, ʻe fitu ko eni ko ʻo ʻĒsia Maina. Ko e konga hono ua. ʻOmai leva e fehuʻi ko eni. Ko e hā leva e ngaahi palōmesi ʻa e folofola kiate kinautolu ko ē ʻoku luva mo tuku ʻenau moʻui kia Sīsū? 2 Kolinitō vahe 5 pea mo e veesi 17. Ko ia kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha ko e fakatupu foʻou ia. Kuo mole atu e ngaahi meʻa motuʻa, vakai, kuo hoko foʻou e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻEfesō vahe 2 veesi 19 ki he 22, pea ko eni, ʻoku ʻikai ai ko e kau muli mo e kau ʻāunofo ʻakimoutolu, ka ko e kaungā kolo mo e kāinga māʻoniʻoni, pea mo e fale ʻo e ʻOtua. Pea kuo fokotuʻu ʻi he tuʻunga ʻa e kau ʻaposetolo mo e kau palōfita, ko hono fuʻu maka tuliki ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku fehokotaki lelei ai ʻa e fale kotoa, pea tupu ia ko e fale māʻoniʻoni ki he ʻEiki. ʻEfesō vahe 3 ai pē, veesi 19 mo e 20. Pea ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku lahi hake he faʻa ʻilo. Pea ke fakafonu ʻakimoutolu ʻaki ʻa e fonu kotoa pē ʻa e ʻOtua. Pea ko eni, kiate ia ʻoku mafai ke fai lahi hake ʻaupito, ʻaupito ʻi he meʻa kotoa pē te tau kolea pe mahalo ki ai, ʻo fakatatau ki he mālohi ʻa ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. Tohi ʻa Sute, Sute veesi 24 mo e 25, pea ko eni, kiate ia ʻoku faʻa fai ke taʻofi ʻakimoutolu ke ʻoua naʻa mou hinga. Pea ke ʻatu ʻakimoutolu taʻehalaia ʻi he ʻao ʻo hono nāunau mo e fiefia lahi ʻaupito. Veesi 25. Pea ki he ʻOtua poto taha, ʻOtua poto taha pē ko hotau Fakamoʻui, ʻa e nāunau mo e ongoongolelei, mo e pule, mo e mālohi ʻi heni ʻo taʻengata. ʻE kau Kalisitiane, te tau ofoofo he ngaahi fakalotolahi ko eni ʻoku ʻomi he ngaahi kupuʻi tohi ko eni. Ko e taimi ko ē te tau tali ʻa Sīsū ko hotau Fakamoʻui fakafoʻituitui. Taimi ʻoku tau tali ʻa Sīsū ko hotau Fakamoʻui, ko e nofoʻia ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu. Te tau maʻu leva ʻa e mālohi fakaʻotua ia. Mālohi fakaʻotua ia, ke tau malava ikuna ʻaki ʻa e ʻahiʻahi kovi ko ē ʻa e tēvolo. Ko e meʻa eni ke tau manatuʻi, heʻikai te tau liʻekina, pehē ke tau fefaʻuhi tokotaha pē mo e ngaahi faingataʻa ko ē, ʻa ē ʻoku tau faʻa ʻulungia ai. ʻIkai. ʻOku ʻi ai e tokotaha, ʻoku ʻi ai e mālohi ai, ke tau hanga ʻo, ke tau fepaki ʻaki pea mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻa e tēvolo. Konga hono tolu, mai ai e fehuʻi ko eni. Te tau malava ke ikuna Sētane ʻiate kitautolu pē? ʻOku ala fai nai ke tau ikuʻi hotau fili taʻe kau mai ai e mālohi ʻo Sīsū? Fanongo ki he fehuʻi. Siope vahe 14 veesi 4. Ko hai te ne faʻa ʻomi ʻa e maʻa mei he taʻemaʻa? ʻIkai ha taha. Selemaia vahe 13 veesi 23. ʻE faʻa liliu ʻe he ʻItiopea hono kili, pe ko e lēpati hono pulepule. Pea te mou faʻa fai lelei foki ʻa kimoutolu ʻoku maheni ʻi he fai kovi. ʻUluaki, ʻoku talaloto heni e pēteliake ko eni ko Siope ki he fakaofo mo e taʻemahakulea ʻa e māfimafi ʻo Sihova. Ko e pēteliake ko eni naʻe puke, mamahiʻia, liʻekina, tāmateʻi hono fāmili, fakaʻauha ʻene koloa. Ka naʻa ne tala ʻo pehē, ko e moʻui ʻoku ʻikai potupotu tatau ia. Vakai he veesi, he vahe 13 pea mo e veesi 15 ʻo Siope. Lea e pēteliake ko eni. Neongo ʻene tāmateʻi au, ka te u kei falala pē au kiate ia. Neongo e ngaahi ʻahiʻahi, ngaahi kovi kotoa ko eni, fakaʻauha ko eni ʻoku hoko kiate ia mo hono fāmili, kei falala pē ʻa Siope ia ki he ʻOtua. Ko e ikunaʻanga pē ia. Ko e ngaahi lea ko eni ko e lea ʻa e aʻusia mo e ʻilo fakapapau te ne ikuna ʻa e ʻahiʻahi mo e faingataʻa ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua, ʻikai ko hono mālohi pe ko e mālohi ʻo e tangata. Toe fakamamafaʻi mai he palōfita ko Selemaia, ngali ʻe taʻemalava ke liliu e lanu e kili ʻo ʻItiopea, pe ko e pulepule ʻo e lēpati, ka kia Sihova, ʻoku ne malava noa ʻe ia ha meʻa pē. Te ne malava ke liliu ʻa e loto faikovi ke fai lelei. Ko e fakaofo ia ʻo e ivi fakaeʻotua. He ʻikai te tau lavaʻi e tēvolo ʻiate kitautolu pē. Tau fanongo lelei ki ai houʻeiki fanongo. He ʻikai te ke lavaʻi pe te u lavaʻi tokotaha, ʻiate koe pē, ʻiate au pē, ʻa e filioʻi ʻa e tēvolo. Ka te tau ikuna ia ʻi he mālohi ʻo Sīsū Kalaisi. Konga hono fā, naʻe fakamatalaʻi fēfē ʻe Sīsū ʻa e liliu naʻa ne fai kia Nikotīmasi? Tohi ʻa e Kosipeli ʻa Sione, vahe 3, pea mo e veesi ʻuluaki ki he 8, te u lau atu ia. Pea naʻe ʻi ai e tangata ʻi he kau Fālesi ko Nikotīmasi hono hingoa, ko e ʻeiki ia ʻi he kakai Siu. Pea naʻe haʻu ia kia Sīsū ʻi he poʻuli ʻo ne pehē, Lāpai, ʻoku mau ʻilo ko e akonaki koe kuo haʻu mei he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ha tangata ʻoku faʻa fai ʻa e ngaahi mana ni ʻoku ke fai, ʻo kapau ʻoku ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate ia, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ha tangata, ʻe ʻikai ʻaupito mamata ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea pehē ʻe Nikotīmasi kiate ia, ʻE faʻa fanauʻi fēfē ʻa e tangata ʻoku motuʻa? ʻE toe faʻa hū ia ki he manava ʻo ʻene faʻē pea fanauʻi? Pea pehē ʻe Sīsū, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ʻa e tangata ʻi he vai pea mo e Laumālie, ʻe ʻikai ʻaupito faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia kuo fanauʻi ʻi he kakano, ko e kakano ia. Pea ko ia kuo fanauʻi ʻi he Laumālie, ko e laumālie ia. ʻOua te ke ofo ʻi heʻeku tala kiate koe, ʻoku totonu ke mou fanauʻi foʻou. ʻOku maʻili ʻa e matangi ko hono faʻiteliha pē, pea ʻoku ne fanongo ki hono mumuhu ʻo ia. Ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo pe ʻoku haʻu mei fē, pea ʻalu ki fē ia. ʻOku pehē pē ʻa ia kotoa pē ʻoku fanauʻi ʻi he Laumālie. Ko Nikotīmasi ko e Fālesi. Ko e mēmipa foki eni ʻo e Kōsilio Pule, pe ko e kau Sanehedrini. Ko e kau taki lotu ʻa kinautolu. Pea naʻe faʻa fakaangaʻi ʻe Sīsū mo Sione Papitaiso kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau mālualoi. Pea tokolahi ʻo kinautolu naʻa nau meheka kia Sīsū. Koeʻuhi, ko e faʻa hanga ʻe Sīsū ʻo fakahā ʻa e ngaahi ngāue hala ʻaki ko ē ko honau mafai, mo fakafepakiʻi ʻenau ngaahi fakakaukau. Ka kia Nikotīmasi, naʻe ʻi ai e fuʻu fehuʻi ia ʻi he fakakaukau ʻa Nikotīmasi. Pea naʻe fakapapauʻi ʻe Nikotīmasi ia heʻene tui, ko e fehuʻi ko eni mo e puputuʻu ko ē heʻene fakakaukau, te ne maʻu ʻe ia e tali meia Sīsū. Ko e meʻa ia naʻe tolotolo poʻuli atu ai e tamaioʻeiki ko eni kia Sīsū. Fehuʻi ʻe he tokotaha ni, te u aʻu fēfē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua? Tali ʻa Sīsū, ke ke fanauʻi foʻou ʻi he vai mo e Laumālie. Ko e foʻi tuʻunga liliu fakakaukau eni. Ko e puleʻanga ʻo e langi, ʻoku fakafoʻituitui. He ʻikai te ke maʻu ia ʻe koe, ke pehē ke fakafonua, pe ʻalu ki he tukufakaholo fakafāmili, pe fakamatakali, ʻikai. Ko e hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fakatomala, mo e fanauʻi foʻou fakalaumālie. Konga hono nima, Kalētia vahe 2 pea mo e veesi ʻe 20, kuo tutuki au ke mate hangē ko Kalaisi, ka ʻoku ou moʻui, ka ʻoku ʻikai ko au, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Pea ko ʻeku moʻui eni ʻi he kakano, ʻoku ou moʻui ʻi he tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofa kiate au, ʻo ne foaki ia ʻe ia koeʻuhi ko au. Ko e taimi ko ē ʻoku tukulolo kakato ai ko ē ʻetau moʻui kia Sīsū, kuo maʻunima leva hoʻo moʻui ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ola ʻo e feohi ko eni, ʻoku misiteli ia. Pea ʻe ʻikai faʻa lava ia ke fakamatala ʻa e kau fakataha ko ē mo Sīsū. ʻOku tau hoko tautolu ia ko e fakatupu foʻou ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi koloa kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea ne hanga ʻo ʻomi mo e natula foʻou ki heʻetau moʻui. Pea fakalele ʻetau moʻui ʻi ha founga puleʻi ʻoku foʻou. Loma vahe 6, veesi 6 ki he 11. ʻI heʻetau tali ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, te tau hoko ai ko e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻo e ʻOtua. ʻEfesō vahe 3 pea mo e veesi 15. Pea ʻi heʻetau feohi mo Sīsū Kalaisi ʻi he lotu mo e lau ʻene folofola, te ne hanga ʻo hiki ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo ʻene fono ʻi hotau loto. Hepelū vahe 8 pea mo e veesi 10. Ko e konga hono ono, ʻEfesō vahe 2, veesi 8 ki he 10. He ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa pē, ʻi he tui. Pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. Ko e liliu ia ʻa e paaki motuʻa. Ko e liliu ʻa e paaki foʻou ʻoku ou manako ki ai, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai hangatonu pea mahino. ʻOku pehē he paaki motuʻa ʻa e veesi 8. He ko e kelesi pē ʻoku mou moʻui mei ai, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. Hangatonu, ē? Kelesi pē ʻoku tau moʻui ai, heʻetau tali ʻi he tui, heʻetau maʻu ʻi he tui. Hoko atu e veesi. ʻOku ʻikai ʻi he ngāue naʻa polepole ai ha tangata. He ko ʻene ngāue ʻa kitautolu, kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū ki he ngaahi ngāue lelei, ʻa ia kuo tomuʻa tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ʻaʻeva ai ʻa kitautolu. ʻOmi e fehuʻi ko eni. Ko e hā ʻa e ola fakaʻulungaanga ʻa e kelesi fakamoʻui fakaofo ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui? Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku hoko kiate kinautolu ko ē kuo fakahaofi kinautolu ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua? ʻOku ʻi ai e ola fakaʻulungaanga ʻoku fisi ki tuʻa mei ha moʻui kuo fakamoʻui ʻi he kelesi ʻa Sīsū Kalaisi. Neongo ʻetau haʻu kia Sīsū ʻi ha faʻahinga tuʻunga pē ʻo e moʻui, ka heʻikai te tau maʻu, heʻikai te tau moʻui tatau ai pē, hili ange ʻetau fetaulaki pea mo Sīsū. ʻE kehe ʻetau moʻui. Hanga heʻene kelesi ʻo liliu kitautolu, pea te tau hoko ai ko ʻene ngāue fakameaʻa. Hangē naʻe fakamatala ki ai ʻetau veesi. ʻI hono toe fakalea ange ko ē ʻe taha, ʻe fai ʻe Sīsū e ngaahi liliu fakalangi ʻi he moʻui, pea ʻe ʻalu e taimi mo e ʻaho mo ʻetau liliu ke tatau mo ia. Ko e ngāue ko eni ʻa e kelesi pe ko hotau fakahaohaoaʻi, ʻoku ʻikai ke hoko fakatuʻupakē hake pē ia. ʻI heʻetau nofo ko ia ʻia Kalaisi, ʻe māmālie ai ʻa ʻene ngāue ʻiate kitautolu, pea ʻe māmālie ai ʻetau liliu, ʻetau liliu ʻo hoko ko hono ʻīmisi. Sione vahe 15 pea mo e veesi 5, ko au ko e vaine, ko e ngaahi vaʻa kimoutolu. Ko ia ʻoku nofo ʻiate au mo au ʻiate ia, ko ia ia ʻe fua lahi. Ka māvae mo au, ʻe ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Konga fakaʻosi, ʻomi ai e fehuʻi ko eni. Ko e hā leva e kehekehe ʻi hoʻo moʻui fakafou he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he taimi ko ē naʻa ke liliu ai? Fakafaikehekeheʻi ange e ngāue ʻa e kakano mei he ngāue ʻa e Laumālie. Kalētia vahe 5, veesi 16 ki he hono 25. Kalētia vahe 5, veesi 16 ki he 25. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Ka ʻoku ou pehē, mou ʻaʻeva ʻi he Laumālie, pea ʻe ʻikai te mou fai ai ki he holi ʻo e kakano. He ʻoku holi tuʻu ʻa e kakano ki he Laumālie, mo e Laumālie ki he kakano. Pea ʻoku faikehekehe ʻa kinaua ni, ko e taha ki he taha. Ko ia ʻoku ʻikai ai te mou faʻa fai ʻa ia ʻoku mou loto ki ai. Kapau ʻoku tākiekina ʻa kimoutolu ʻe he Laumālie, ʻoku ʻikai te mou moʻulaloa ki he fono. Pea ʻoku hā mai ʻa e ngaahi ngāue ʻa e kakano, ko eni ia: ko e tono fefine, mo e feʻauaki, taʻemā, mo e fakalielia, mo e tauhi tamapua, fiemana, tāufehiʻa, fekeʻikeʻi, mo e fefielahiʻaki, mo e lili, mo e feʻiteʻitani, mo e māvahevahe, mo e ngaahi hē. Femehekaʻaki, mo e fefakapōʻaki, faʻa konā, mo e kātoanga kai, mo e ngaahi meʻa pehē ni. ʻA ia ʻoku ou tomuʻa tala ni kiate kimoutolu ʻo hangē ko ʻeku tala ʻi he kuonga kuo hili. Ko kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa pehē, ʻe ʻikai te nau lavaʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko e fua ʻo e Laumālie ko e ʻofa, fiefia, melino, kātaki fuoloa, mo e angavaivai, mo e angalelei, mo e tui, mo e angamalu, mo e taʻekonā, pea ʻoku ʻikai ha fono ke taʻofi eni. Pea ko kinautolu ʻoku ʻa Kalaisi kuo nau tutuki ki he ʻakau ʻa e kakano mo hono ngaahi ʻofa, mo hono ngaahi holi. Veesi 25. Kapau ʻoku tau moʻui ʻi he Laumālie, ke tau ʻaʻeva foki ʻi he Laumālie. Ko e tafoki ko ē mei he anga motuʻa. Ko e tafoki ko ē mei he moʻui, tōʻonga moʻui ʻaneafi. ʻOku faingataʻa ia ke makupusi heʻetau fakakaukau mo tau fakamatalaʻi. Ko e malava ko ē ke tau mahinoʻi ʻa e foʻi moʻui ko ē ʻo e ʻaneafi, kuo pau ke tau aʻusia ʻe kitautolu. He ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne malava ke ne mahinoʻi ha faʻahinga tōʻonga moʻui haʻa tokotaha, hono ongoongo ʻaneafi, hono talanoa ʻaneafi, kapau naʻe ʻikai ke moʻui pehē ia. ʻOku ʻi ai ʻa e mālohi liliu fakaofo ʻi he kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, houʻeiki fānau. ʻOku ʻi ai e mālohi fakafoʻou moʻui ʻi heʻene kelesi fakaʻuliʻulia. ʻI heʻetau ʻia Kalaisi, houʻeiki fānau, te tau kehe kitautolu. ʻOku mahuʻinga ia ʻa e ʻOtua ʻi he tuʻunga kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. ʻIkai ko e fakalaumālie pē. ʻI heʻetau moʻui ko ē ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo pau ke ʻoange ʻa e ʻeu kotoa pē ʻo ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Hā pē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui, pau ke luva kotoa ki he ʻOtua. ʻAve ʻetau tuʻunga fakasino, fakaʻatamai, fakaengāue, fakasōsiale, ʻa ʻetau loto tāngia, mo e hā pē ha toe meʻa ʻoku ne kei lēvei ʻetau moʻui. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula, koeʻuhi ʻoku tau hao, totonu ke tau moʻui pehē. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e matavai moʻui ia. Houʻeiki fānau, ko e pole eni mo e fehuʻi ʻoku fie ʻomai kiate kitautolu he efiafi ni. Ko e hā nai hano ʻuhinga he ʻikai fie fakaava kakato ai ho loto ki heʻene kelesi fakafoʻou he efiafi ni? ʻE ʻOtua, ko ʻemau lotu ia. Hokohoko atu pē hoʻo ngāue ʻi homau loto fakaʻaho, ke mau hoko tatau pea mo koe. Ko e fakaʻamu ia homau loto he efiafi ni. Ke faitāpuekina mai ʻene folofola. Ke tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku māfana homau loto ko e ʻuhinga ko e fakalotolahi kuo ʻomi he efiafi ni. Tā ʻoku mau malava pē ke mau ikuna e ngaahi ʻahiʻahi ʻa Sētane. Ka ko eni, ke mau tali e ʻAfiona. Ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fai ʻe ia homau fakafoʻou. Pea te mau ikuna ʻi he tui, he maʻu hoʻo kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi pē ko e ʻuhinga ko e ʻomai e fakakaukau ko eni, ke fakalotolahiʻi ai kimautolu. ʻOku ʻi ai e ivi makehe. ʻOku ʻi ai e ivi fakaeʻotua ke mau lava ʻo fefaʻuhi ʻaki mo e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga. Ka kuo pau ke mau hanga ʻo tali ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke mau liʻaki e moʻui fakakakano, ka mau moʻui ʻi he Laumālie. Fanauʻi foʻou ʻemau moʻui pea fakatomalaʻi ʻemau ngaahi kovi. ʻOtua, mau fakamālō ʻi he fakamaama. Kuo mau māvae ai pea mo e fakakaukau he efiafi ni, ʻOtua, pea tuku ke ʻalu e pō ni hono ʻalunga, ʻOtua, kae fakatoka e fakakaukau. ʻA e lelei pea mo e mahuʻinga ʻo e fakakaukau ko eni ʻi heʻemau ngaahi moʻui, ke lava ke mau fehangahangai ai mo e ngaahi pole ʻo e hala fononga. Faitāpuekina mai siʻi houʻeiki fanongo ʻoku mau kau fakataha he efiafi ni, siʻonau ngaahi fāmili, ʻOtua, kau ʻiate kinautolu. Kau faifekau ʻoku nau fakahokohoko atu e ngaahi fatongia ʻo e uike, ʻOtua, mau kole ai pē ho Laumālie fakakakato kinautolu ʻi he ivi mo e mālohi, ko e ʻuhinga ko ko e teuʻi hoʻo ngaahi folofola ke fevahevaheʻaki pea mo e houʻeiki fanongo kotoa pē. ʻEiki, ko e pō ʻoku maluʻaki mai, tuku ke maluʻi ʻaki kimautolu, tau feʻao mo koe ʻi he pō ni pea mo e uike ko eni, ʻi hono toenga e fonongaʻanga, pea tuku ʻOtua ke mau hoko pē ko e kau fakamoʻoni, ke mau hoko ko ha ngaahi tohi ke lau mei ai ʻa māmani, ʻOtua. ʻEiki, mau hanga atu ʻo fakakakato mai ʻemau lotu, fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi kiʻi tōnounou kotoa pē. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie ai ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo ʻafio ʻiate kimautolu he efiafi ni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOatu e fakamālō kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo faitāpuekina ʻa ʻene folofola, faitāpuekina homou ngaahi fāmili. ʻOua leva ke tau toe feʻiloaki ʻi he uike kahaʻu na. Mālō hoʻomou meʻa mai, pea mou meʻa ā, ʻofa atu.